You're watching Science Jamaican Full Movie, starring Sister Petra, Ethic Boss. So dem nuh come out yet. Tired a dem. Every day, di two a dem, dem live loving. Eh? Not only dat, gwaan sprinkle unu backside. Eh? Look pon di amount a animal and sitten unu have. Mi deh a my yard a suffer. Mi nuh like unu, man. Mi tired a unu. Everything dis a work out fi unu so. Everything. All unu, unu come nyam mi man, mek wi whole a unu dead off. Unu nyam mi man, nyam. Hey, see it deh. Unu nyam mi, mek it kill unu. Every morning yuh come out deh chop and deh weed up and deh pop style pon mi. Eh? Alright, Jeremiah, yuh and yuh gyal. Gwaan rotten off unu damn foot inna dis. Tired a unu. Come out every day. But, oh, I'm blessed! And deh worship God. And a nuh God gi unu unu blessing. Unu nyam mi mek unu dead, man. Nyam mi mek it kill off every one a unu. Everything unu have. Look deh, every fruit tree, animal, so hungry cyaan kill unu. A waan hungry kill off every one a unu, man. Unu rotten off unu foot dat unu cyaan come to nothing inna life. Oh boy. Thank you, Father God, for another bright sunshiny day. Oi. Come, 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 come. Cuckoo. Cuckoo. Aye. Cuckoo. Yes, man, mi a go see which God dem serve dis morning. Eh? My God Almighty, mi seh everywhere di people dem turn, di people dem bless. And mi know seh a obeah dem a work, yuh know. Dem have duck, dem have goat, dem have cow, dem have everything. And dem dis deh flourish so. Eh? So wah wrong wid mi? Mi nuh understand. Wah really deh gwaan wid mi? Well, alright. Dis morning mi deh go see a which God dem a serve. Any one a dem come out first dis morning, dem must get foot. Eh? All di old chicken dem a nyam mi sitten, a wish di whole a dem coulda dead off. Eh? Mek it kill off di whole a dem. Mi tired a see dem deh prosper. But a God bless mi, a God bless mi. Dem think seh mi nuh know seh dem deh go somewhere. See which God dem serve dis morning. Mighty God! Mighty God! Mi wife! Mi wife! Mi wife! Yes, Jeremiah. A stay in di kitchen and hear yuh bawling out mi name. What's wrong with you? Mi foot, mi wife! What you mean by your foot? What happened to your foot? Man, mi foot! What, you drop? No! So what happened? What you mean by, why you shaking like that? Something touch mi foot, mi wife. I don't know what it is. But I don't see anything wrong with your foot. Mighty God. Oh my God! This what happened because your foot just swelling up so big. Lord have mercy pon mi soul. Is what you do to your foot mek it swell up so big so quick, man? Wife, mi just done feed di animal dem and seh mi a go weed up di farm and mi foot. Lord have mercy. Wife. Take your time, take your time. Mind yuh step on di cutlass. Mighty God. I don't know why you come out here so early this morning for. Mighty God. You don't even did have prayer meeting. Huh? Jesus Christ, man. Wife. Hush, alright, nuh worry yuhself. Foot, man, mi foot. I don't understand. Sit down. Sit down. Why yuh never sit down down here so? Tell mi what really happened. Sit down there so, man. Jesus Christ. What really happened? Come out, mi wife, and a feed di fowl dem, mi wife. My God! Yuh know seh it's because yuh didn't pray this morning. Yuh just rush out of di house like that. Huh? Thank God fi wake mi up this morning, mi wife. Yes, but yuh didn't pray with mi. That's the problem. But I don't understand how this a foot just get bigger and look like jackfruit foot so. This nuh look right and shine. Lord have mercy. Mi husband, yuh sure yuh never do anybody anything and dem send back di blow upon yuh? 'Cause this, where mi a go? Where mi a go? Weh yuh mean by? This just looks strange to me. I don't understand this foot at all, mi husband. I don't understand. Yuh just come out of di house and mi hear yuh bawl out and yuh foot just big up so. That is strange, my husband, Lord God. Jesus Christ, a wah this pon wi, man? So how yuh feeling now? Mi wife, I just feeling bare pain, just pain, mi wife. Alright, tell yuh what, let mi go fi a piece of red cloth and tie it on it, because mi hear seh in case if a blow, it will turn it back. Yuh hear mi? Alright, mi wife. Alright, hold on, I coming. Ah, mighty God. Mighty God. Lord have mercy. And di foot look like it's getting bigger and bigger every minute. Lord Jesus, this just don't look right. This just don't look right, mi husband. Mi nuh like how this look. My God have mercy pon mi husband. Mi tired a see people trouble yuh, yuh know. Yuh sure yuh never slip or something? No, mi wife, mi nuh slip nor nothing, mi wife. Mi nuh slip nor nothing. So how this a foot just big so? I don't know, mi wife. Why yuh don't mek wi go up a Sister Wap? Sister Wap? I'm not going up there so. Is not a good woman. Yuh know that. It's a good woman, mi wife. She help whole heap a people. Sister Wap is very good, mi wife. Sister Wap is very good what? Good, good what? Everybody know that she's a obeah woman. She's not a obeah woman, mi wife. She's a healer, mi wife. Shut up yuh mouth and talk bout she's a healer. Yuh know that she do wickedness to people. So don't introduce mi to no sister, to no damn Sister Wap. Yuh hear what I said? Sister Wap is good, mi wife. So wah mi a go do? Siddung wid this, mi wife? Yuh just get di foot and yuh talk bout siddung wid di foot. Yuh know if it's foot? It's foot a swell. Yes, mi see how di foot is swelling up. If yuh did wait on mi this morning, this wouldn't happen to yuh. Yuh know that? I don't think it's a good idea to go up there. So what yuh plan to do now? Wi can go a doctor wid this, mi wife? This is not a doctor issue. It don't look like a doctor matter, but I don't think it's a good idea. When people see mi and yuh as Christian going up there, what yuh think dem gwaan seh? Dem gwaan seh it's long time wi deh work up here. No, mi wife. Yuh think dem gwaan seh yuh have foot? Nobody nah see wi, mi wife. Sister Wap nuh so busy. A how yuh know bout her so? Eh? How yuh know everything? Go to Sister Wap. Yuh have friend weh go up there? Yuh sure it's not di same friend give yuh di foot yah? Huh? I don't know if I want to go up there so, because, tell yuh what, if I follow yuh go up there, yuh know, I'm not going inside, yuh know. I'm not, I don't in those things, yuh know. Mi nuh inna dem dirtiness deh. Wife, mi cyaan stand di pain no longer, mi wife. Yuh lucky. Dat mi haffi tell yuh. And now yuh want to mix mi up in dirtiness? Huh? A how yuh think people gwaan look pon wi when wi go to church? Well, I don't care bout people, mi wife. Okay. Yuh nuh I have to get this foot heal. Well, listen to me. Yuh don't care, but I care. I care about tarnishing the name of the Lord. Yuh hear mi? Di Lord seh yuh must seek physician. Seek physician? Yuh know if it's foot dem give yuh? So why is the first thing yuh want to go a Sister Wap? And what's about Sister Wap? Yuh don't even wait two likkle days fi see if a really foot dem give yuh or a strain yuh strain yuh foot. Yuh want Don't strain mi foot, mi wife. No, no mek mi get ignorant pon yuh, yuh know. Get ignorant pon yuh foot and don't get ignorant pon mi. Did I do yuh that? I tell yuh I want to go to Sister Wap. Well, tell yuh what. Go and put on yuh clothes and go up there on yuh own then. Go and put on yuh clothes and go up there, and yuh always try to drag mi in yuh dirty mess. Yuh is my wife, yuh know. Remember that, yuh know. Yuh think I forgot that I'm your wife? So because I am your wife, yuh expect everything weh yuh tell mi fi do, mi go and do it? Yes, yuh must do it. Okay, sit down. Yuh think I'm married to yuh fi be yuh damn puppet? To be yuh puppet? Listen mi, I'm not in the argument with you. You don't have to be in any follow mi go up a Sister work today. Help mi get up. Help yuh get up. Don't talk to mi like that. Yuh hear mi? Learn to have respect. Help mi get up, man. Get up, man. Yuh irritate mi every day. Get up, man. Get up, man. Great Father, yuh know seh mi do di ting weh yuh tell mi fi do. Yeah, what yuh doing early this morning? Early this morning when day just a light. Okay. And nobody nuh see yuh? Nobody at all nuh see mi. 'Cause yuh know seh if people see it, it nah go work, yuh know. Great Master, yuh done know seh mi know wah fi do when yuh tell mi fi do di ting, man. So yuh nuh worry yuhself. Alright, so yuh know seh whosoever come out first, yuh know, a dem a go pick up di blow. Mi seh mi cyaan wait, yuh know. Mi seh mi nuh like dem people deh, yuh know. Memba seh everything weh mi beg yuh do, yuh know, Great Father, yuh always come through fi mi, yuh know. Yeah, man. Mi don't like dem people deh, man. Mi seh dem a mi neighbour, mi a tell yuh seh every day dem people deh come out a door, yuh know, and a banter mi, yuh know. Listen, mi man, everything a go alright, man. Yuh understand? From yuh put it inna di garden and dem come out, any one a dem come out first, man. Mi a tell yuh seh everything a go change fi yuh, man. Well, I am so grateful to yuh. Yuh know seh yuh nuh haffi worry yuhself, yuh know. 'Cause yuh know seh anywhere mi fi get di money from, mi a go tek care a yuh. 'Cause yuh know mi believe inna yuh, yuh know. Yeah, man. So, here we go, go on. Yes, Great Father. Yes, Great Father. Alright, later. Alright, sir. Thank you very much. Yuh hear mi? Anytime, man. And remember that I'm coming back to check yuh next week. Alright then. So line up di other something fi mi, yuh hear? Alright, alright. Alright, thank you, man. Have a good day. Tek time wid mi nuh, mi wife. Don't tell mi to tek time wid yuh. Don't tell mi to tek time wid yuh. Yuh should have known where yuh coming before yuh invite mi here. What yuh mean by know weh wi coming to? Tell mi something. How it a go look when Pastor read wi up in church? Pastor nah read wi up. How yuh mean seh Pastor not read? Well, God reading us up. God reading us up. Look on di cranny place. Look how di place look cranny and dirty. And yuh taking mi bout I must come to yuh, to damn Sister Wap. Eh? Look at di place. A better mi a look, yuh know, mi wife. Better what? Better is in Jesus. That's where your better is in. Huh? Yuh just get foot and come talk bout seh yuh coming bout yuh checking Sister Wap. So tell mi something. Huh? Every day a wi life a so wi a go argue? Yes, because that's what wi used to. I come here to Sister Wap for healing. For which healing? So mi can get better fi do likkle ting inna di yard and hear how yuh behaving. Tell mi something. Huh? Sister Wap. Is Sister Wap God? No, but she's a healer. Healer what? Listen to me. She's a healer. Lots of people go to Sister Wap and heal right now. She's a obeah woman. And listen to mi. Memba seh every tub go have to sit down on dem own bottom. And I'm not into this with you. Yuh hear mi? Yuh into it wid mi because yuh follow mi come here. I follow yuh, but next time I won't follow yuh go anywhere. Yuh damn lucky. A dat mi a tell yuh. Yes, Sister Wap. Who, mi not supposed to come? Who yuh talking, mi? She seh yuh not supposed to come. Yuh see di same ting what I tell yuh? Yuh see di same ting, yuh carry mi come here and let di obeah woman insult mi? Eh? Well, tell yuh what, I'm going home. Yuh cannot go home, mi wife. How yuh mean seh I cannot go home? How yuh a go go home, leave mi? I'm not in any argument with you. Yuh can see dat yuh know her. Eh? Yuh talking about is mi Sister Wap? Mi wife. Is know yuh know her. Wait on mi down there so. Well, listen to mi. If yuh don't come and find mi, yuh know where I'm at. At di house. And problem is gonna take place at di yard if yuh don't wait on mi. No problem. You're a disgrace to the gospel. Look at you. Hopping your way to the obeah woman. Hey! Don't feel any way, sir, when yuh hear mi turn back yuh wife. Dear Sister Wap. Eh eh, eh eh. My name is not Sister Wap. Mi name Mother Wap. Yuh hear wah mi seh? Alright, Mother Wap. Yes. Alright, mi nuh want yuh feel no way. Come. Di duppy dem weh come yah wid yuh, dem cyaan pass yah so. Siddung, yuh wife. Yuh wife have a piece a energy deh come yah. See, anybody nuh believe inna mi, dem cyaan come a fi mi place. Yuh understand mi? Mi believe inna yuh. Mi know seh yuh believe inna mi, but yuh wife nuh like mi. A so she stay, yuh know. Eh eh. Yuh wife seh, yuh wife believe inna di Most High God. Yes, but yuh believe in mi. And that is what I love, when people believe in me. 'Cause if yuh don't believe inna mi, yuh nah get no healing. Yuh hear mi? Mi believe inna yuh, man. Mi know dat. Mi see it. A wah yuh come yah fah? Alright, wah yuh come yah fah? Mother Wap, yuh nuh supposed to know why mi come here. A seh wah yuh come yah fah? Yuh arguing wid Mother Wap? Yuh arguing wid mi? Mother Wap, this morning. Oh, yuh come yah fi yuh foot. This morning mi get up and go inna di field, right? Seh no more. Seh no more. Yuh neighbour gi yuh foot. 'Cause yuh neighbour waan mash up yuh and yuh wife. 'Cause yuh wife gwaan too proud and galang like she sanctify more than anybody else. So because a dat, dem gi yuh foot. A never yuh it meant fah, yuh know. Wah yuh a seh? Yes, it's fi yuh wife. But she come out late this morning, bout she deh pon prayer. Mighty God. Yes, di prayer mek she escape di judgment fi her. Mighty God. Yuh wife too proud, tell her fi come down off her pums and pride. Yes, that's wah cause everything, man. Unu live too good, man. Mother Wap, mi nuh know wah do mi wife, yuh know, Mother Wap. Yes. Mi nuh know, Mother Wap. She gwaan too stush, and dat a di problem. Mi always a tell her, wi always inna argument, yuh know, Mother Wap. She not even like yuh dat much neither, yuh know. Yes! What yuh saying, Mother Wap? She nuh like mi? She nuh fancy yuh at all, a wah yuh can gi her she love. Mighty God. And di neighbour gyal want yuh. Hiya! So because a dat, di gyal gi yuh foot. A never yuh fi get it, yuh know. But yuh come out early this morning, nuh true? Yes, Madam Wap. Wah yuh come out come do early a morning time? Mi feed di animal dem and mi go inna di field. This morning mi come out and Wah yuh a talk so poorly fah? Eh? Mi a feel pain. Well, talk strong, 'cause yuh a man. Mi nuh want no poorly voice yah so, 'cause dat di demons deh haffi leave. Madam Wap, mi come out this morning and a feed di fowl dem. Hiya! Right? Yes. So mi go inna di field now a weed up likkle grass weh mi see inna di field, Mother Wap. Hiya! Hiya! Seh no more yet. Seh no more. Go back to yuh sender. Go back. Yuh believe inna mi, right? Yes, Mother Wap. Yuh know seh mi can heal yuh. Yes, Mother Wap. Yuh know seh mi a di healer. Yes, Mother Wap. Alright. Hiya. Yes, man. But a one young gyal want yuh. Eh? A one young gyal want yuh, man, di neighbour. She fighting hard. 'Cause she want everything unu have. Eh? But unu bless, man. Yuh and her nuh fi inna nothing. She still want yuh, it nuh matter. A nuh wah yuh want, a wah she want. Hiya! Unu have whole heap a things, nuh true? Yes, Mother Wap. Eh, and dem nuh know how yuh come by it, but dem want it. Eh? Yes, Mother Wap. Hey! This a snake haffi come outta yuh foot and go back. Go back to di sender. It's a snake dem send in deh fi nyam out yuh foot. Yuh see how it get big quick? Out! Nuh worry yuhself. I have everything deh fi yuh, yuh hear? Yuh come to di right place. I know dat. How much yuh charge fi do this? Nuh worry yuhself. Mi deh go talk to yuh secretly. Di money weh yuh don't gi mi, yuh nuh haffi pay mi one time. 'Cause mi want yuh come back 'cause yuh believe inna mi. Yuh hear mi? But fi right now, mi want yuh pay $100,000. Yuh can so much? So much, Mother Wap? Wah yuh mean by so much? Wah dem nyam out yuh foot, if yuh mek it tan deh and get old, yuh hold yuh foot nyam off and yuh don't dead. Mi have 80,000, Mother Wap. Eh eh. Well, when yuh deh can back di rest? Mi come back inna a week, but mi nah go mek mi wife know seh mi a come. Dat is it, because she will discourage yuh. Because she don't believe inna mi, dat mi own di power dat can heal yuh foot. Yuh see how much people inna di district come to mi? Yes, Mother Wap. Alright, dem come at night. Mi friend always a tell mi bout yuh, seh yuh good, yuh know. And wah yuh deh seh? Yes, Mother Wap. Oh, so he's a good ambassador fi mi. Yes, Mother Wap. And dat mi want everybody weh come yah. How much yuh seh dis? 80,000. Alright, 80,000. Nuh worry yuhself. Di snake deh come out today, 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 yah. Alright, dis a candle. Yuh go and bun it 6 o'clock today. If yuh coulda 6 o'clock on di dot, not even a run over. Yuh light di candle 6 o'clock tonight. Yuh hear mi? Yes, Mother Wap. Mi deh go gi yuh dem two sitten yah. One fi rub yuh foot and one fi anoint yuh head. Which one a dem rub mi foot, Mother Wap? Dis a one yah, fi rub yuh foot. Yuh hear mi? Okay, Mother Wap. Nuh bother mek nobody see it, especially yuh wife, 'cause she will discourage yuh nuh fi come back yah. Yuh hear mi? Yes, Mother Wap. And dis a yah now, mi go put dis upon yuh fi mek di demons never come back. So if yuh even find yuh wife, it cyaan touch yuh no more. Yuh hear mi? Yes, Mother Wap. So I want yuh fi keep dis secretly. Yuh see why, enuh? Yuh see it? Yes, Mother White. Hard fi get, but because yuh believe inna my power, I am giving this to yuh. Yes, Mother White. Yuh hear mi? Yes, Mother White. And don't go to dat young gyal, cause dat young gyal deh very evil. Yes, Mother White. Di one weh gi yuh di foot. Yes, Mother White. She never mean fi mek yuh sick, but a so di ting set up, it ketch yuh. Yes, Mother White. Cause yuh wouldn't come yah if yuh didn't get di foot. Mother White, so if mi fi turn back di blow pon her, how much it woulda cost? Hey! Hey! I have to ask di spirit. Hey! Hiya! Hi! Can yuh find $500,000? Dat a likkle bit a nothing, yuh know. Hiya! But because yuh believe inna mi, sell di whole a dem. If yuh haffi sell everything, sell it and come mek I send it back to di gyal. Yuh know seh turn back blow worse than di straight obeah? Yes, Mother White. Hiya! Hey! Well, alright, tell yuh what. When yuh deh go plan fi sell dem? Eh? Di snake gone, yuh know. Talk to mi wife. Yuh don't talk to yuh wife? Yes, Mother. Yuh cannot talk to yuh wife bout everything, yuh know. Because yuh wife, if she know seh yuh coming back to mi, she done discourage yuh. Well, mi have some pig up a mi friend yard. Mi coulda sell dem one day. Sell dem one day and carry every cent to mi. Every cent, and I promise yuh, everything will be alright. Alright, Mother. No blow can't touch yuh, yuh know. Yuh nuh know dat. When yuh come back wid di $500,000, nobody can't send no blow. And tell yuh what, maybe I'll give yuh a ring extra. Wow, dat woulda be good, cause mi hear dem a talk seh ring dem good, yuh know, Mother White. Dat mi deh tell yuh seh everybody have di ring now. Weh yah! And I waan give dat ring deh to yuh. Yes, Mother White. Dat deh ring deh protect yuh from everything. Eh? It burn yuh like fire when trouble deh come. And di ring wi tell yuh wah fi do and weh fi go. So how much fi di ring, Mother White? Dat is another secret, another 500,000. Jesus Christ. What is di problem? Yuh expensive, man. No, man, it nuh expensive. Di job is perfect. When yuh done, yuh shining bright like a diamond. Mother White, any how much it cost, yeah, mi a go pay yuh. Dat is what mi waan fi hear from yuh. Because mi want protection. Yes, cause see deh, yuh come yah wid snake and di snake gone. Eh? Thank yuh, Mother White. And mi deh tell yuh seh mi very good. Yuh love mi work, right? Yes, Mother White. And I want yuh to go round and spread di good gospel that I am doing a good job. Yes, Mother White. So yuh friend dem wi come back to mi. Yuh hear mi? Yes, Mother White. Alright, so tell yuh what. Mother White, mi can walk dat part yah, weh da road yah lead back to. Yuh can drop mi back down, down pon di main road, yes. Alright. Alright, yuh don't drop di candle. Dis candle is special, yuh know. Yuh see what di candle look like? Is so yuh gwaan carry dem? Yuh have anything weh mi can put in? Lord have mercy, yuh come yah and yuh, wait, mek I clear yuh again. Because mi nuh want di dirty snake go down di road go wait pon yuh, yuh know. Hey! Hey! Hiya! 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 Hey! Nothing more can touch yuh again fi di rest a yuh life. Nothing more, but remember dat. If yuh seh yuh come in here Tuesday, yuh better mek sure Tuesday yuh come back. Yuh hear wah mi seh? Alright, Mother White. Because di spirits will be looking out for yuh. Alright, Mother White. And tell yuh something. Yuh see yuh wife, wrap up yuh bag good good. Tell yuh wife, don't hold no discussion wid mi wid in God. I don't like it. It's offending me. It's offending me. I will tell her, Mother White. When she praying, don't call mi name. Alright, Mother White. She's a wicked woman. Alright. Hiya! Hiya! Mi a go go now, yuh hear, Mother White, because mi nuh want she go home leave mi, yuh know. Hey. Wee! I see you're going to get richer, man. Oh, I see you're getting richer. Another thing, Mother White. Sit down, sit down, sit down. Another thing. Yes, what more yuh want mi to do for yuh? Tell mother. Yuh can't give mi di winning number dem? Di winning number for what? Di lotto, man. Then yuh think that if I didn't know di winning number, I would be sitting here reading yuh up? I don't know it. And dat yuh come here for, yuh come fi di snake come outta yuh foot. I will come back, Mother. If I didn't know di lotto number, I wouldn't let yuh come here. Alright, Mother. 'Cause I would be rotten rich. Hiya! Mek I clear di place wid dis a destruction. Wah di man come yah wid? Leave! Leave! Hiya! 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 Who yah? A who dis yah? Mass Jeremiah. Yah, gwaan wid madam. Wah happen? Why? Yuh know seh mi seh mi deh come look fi yuh, though. A wah happen to yuh? Wah happen to yuh foot, sir? All mi a tell yuh seh dis morning mi get up and go inna di field, and mi a tell yuh seh mi nuh know wah happen, but it come like dem sprinkle mi yard and Wah yuh mean by dem sprinkle yuh yard? Yuh fi stop talk dem sitten deh, man. Yuh nuh Christian. Stop talk dem foolishness deh, maybe a one a ants bite yuh. No, man, no ants nuh bite mi, man. Oh God, may the Lord have mercy upon yuh. Mi think maybe a ants, yuh nuh haffi put yuh mind deh so. No, man, a somebody sprinkle mi yard, man. Why yuh seh dem something deh, sir? Because as mi come out and go inna di field, something just chook mi inna mi foot and mi nuh get no cut nor nothing, but mi foot just start swell up big. But yuh know seh ants can bite yuh and yuh nuh know if yuh a sugar, sir. Yuh a Christian, yuh fi tek out dem dirty belief deh outta yuh, yuh know. Bwoy, sometime yuh haffi put di Christianity aside, yuh know. A somebody do mi so. I don't believe that, sir. Yuh know seh I don't like weh yuh deh talk so, sir. A big old man like yuh believe inna dem deh witchcraft deh. Lord. A up a mother wap mi just go a while ago, Lord Jesus have mercy. Yuh dis a come from a mother wap? A mother wap heal mi foot. Mother wap. Oh my God! Mass Jeremiah, mi cyaan believe seh yuh really tarnish di name of Jesus. But listen, listen, a big old man, look how long yuh inna church, sir. Listen to me. I don't care about that. Listen to me. Whosoever give me this foot, I'm gonna sell all a mi pig and mek mother wap get rid a dem. Hey! Oh. My God, why yuh saying that, sir? Yuh a big old Christian inna church. Anybody weh give mi dis foot, if mi fi sell everything inna di house, mi a go mek mother wap kill dem. A tell mi a tell yuh. Jesus Christ, dat nuh sound right. Yes. Sir, dat nuh sound right. If yuh a Christian, yuh nuh go mek yuh church people dem pray fi yuh. Listen to me. Yuh deh talk bout yuh don't sell yuh sin ting dem. Jesus Christ. Di foot deh big and shiner than dis. Mother wap work pon it. Mother wap. Den yuh nuh know seh mother wap a obeah somebody, so wah yuh go up deh fah? Well, obeah or no obeah, she heal mi foot. Heal what kinda foot? Listen to me. I cyaan stand here inna any bag a talking, talking wid yuh. Mi wife waiting on mi. So oh, yuh mean seh yuh wife waiting on yuh? But sorry, better if yuh waan come to mi, mek mi pray fi yuh, yuh know, cause mi nuh believe seh mother wap do nothing to it. Listen to me. And I hope him nuh tell no lie pon di village people dem. Listen to me. Anybody weh give mi dis foot, mother wap a go fix dem business when I come back next week. You's a disgrace to Christianity. Disgrace? Eh? A so yuh call it? Yes, after But den is that a disgrace to give mi foot? My God, imagine. Mi believe seh yuh a big old Christian inna church and yuh deh come from obeah woman. What a what dis likkle old man? Yuh can spread di news. Mi fi spread it. Di news. Mi look like seh mi a tale bearer, sir. Somebody gonna cry for dis. Hey, galang weh yuh deh go, a old man like a yuh, yuh is a disgrace to Christianity. Hey! Mighty God of Daniel, hey! Look like seh him go up a mother wap fi mi. Oh my God. Mi haffi go deal wid him case differently. Hey! I hope she nuh tell him seh a mi, yuh know. Hey! I wonder why him deh so long, huh? I don't like dis kinda behavior, yuh know. I don't know weh him get dis dirty attitude from. Eh? Tell mi now. Di man feel sick and di first ting come to di man mind is fi go to mother woman. Eh? And come to think of it, it look like him and dat lady a friend long time. It look like him going up there when mi not at home, yuh know. Yuh see, as mi going down there, di woman turn mi back and tell him fi come. And him talk bout mi mother wap. Hey. Him try hurry up and come. Di reason why I sit here waiting on him is just because I don't want di argument at di house. Else I woulda leave him, cause I don't know wah him up there doing so long. Huh. No man, dis a get very serious. Mass Jeremiah, after mi nuh know seh him believe inna obeah somebody, and him go up a mother wap and seh how him don't kill off people. Jesus Christ, I wonder if mother wap badder than fi mi obeah man. Cause Mass Jeremiah have tings, yuh know, dem have whole heap a sitten can sell. And mi nah nothing much. Jesus, a wah mek mi go trouble di man, man? I hope him nuh do mi nothing, yuh know. Cause mi nuh waan dead. Nuh look like tings don't work out fi mi way. Mi haffi go call fi mi strong obeah man. And bredda. Why if yuh wait on mi? Talk bout mi wife, if mi wait on yuh. It's just because I don't want di argument and yuh know dat too. Oh. Mi wife. What is di problem now? What kinda lie yuh and mother wap talk about when yuh go in her obeah place? Yuh nuh see mi foot draw down, mi wife? Yes, di foot draw down. Why, mi wife? Weh yuh get bag from? Mother Wap gi mi some ting fi foot yah. Give yuh what? All type a ting. Where yuh taking dem? Where yuh gonna take dem? What yuh mean by where mi gonna take dem? You're not taking this dirty, filthy thing in the house, yuh know. So tell mi something, mi wife. Is your foot sick or is my foot? Is your foot sick, and yes, it draw down, but what that have to do with mi? Huh? Let mi fix mi glasses good. Tell mi something. A yuh get foot or a mi? Eh? Yuh don't know if it's foot yuh get. Yes, yuh foot swell up and it draw down now. See mi foot draw down deh, Mother Wap work pon mi up here. Mother Wap, it's because yuh believe in iniquity. When yuh believe in it, it will work. Mi wife, mi wife, yuh know seh mi and yuh nah go mek it out fi long. Mi glad yuh know. Mother Wap warn mi bout yuh, yuh know. And mi money yuh deh wid mi fah, yuh know. Jesus Christ. True mi have two likkle kettle a goat and two likkle head a dis and two likkle head a dat, yuh know. That is what yuh go up there for? Yuh think seh Mother Wap nuh tell mi? Jesus Christ, my husband. Look how long we are together. It's both of us earn those things, yuh know. Yuh letting the obeah woman telling yuh trash? Listen to mi. Oh my God. Mother Wap seh I should visit her back next week. Visit what? You're not going up there. Going up where? She said she gonna build two gathering for us. For who? For mi and yuh. Take me out of it. Take me out of it. The guard that I need is the blood of Jesus Christ of Nazareth. And I am secure with that. Mi wife, a di two a wi inna dis, yuh know, whether yuh like it or not. Every minute yuh talk about is the two of us in it. I am not in everything that yuh say or in everything yuh talk about. Yuh want take yuh guard ring. Mi wife, what the guard ring is going to help yuh for? Even if yuh walk out inna truck, it cannot do yuh nothing. Oh my God, him Yuh can't meet inna any accident nor nothing. Who tell yuh that? Mother Wap have the secret to everything. So yuh be, oh my God, so Mother Wap is your God? Mother Wap is not mi God, but Mother Wap is a very powerful lady. You is a disgrace to me. You is a disgrace to me. If yuh want to go up there, yuh go up there. Yuh know that, as yuh seh, me and yuh not going to be together for long. Because if yuh believe in iniquity, me and yuh will not reign. Jesus' blood is the remedy for everything. Listen to me. So if yuh feel seh iniquity is in our life, yuh know what? I'm gonna sell dem pig deh inna di yard. Sell what? This evening, mi a go get buyer fi dem. Buyer for what? Because mi need di guard ring. Jesus Christ. And di two of us gonna wear it. Hey! Listen mi, I am the man. And yuh nuh supposed to give mi any argument when I seh something. So what yuh going to do? Tie mi up with chain and force it on my finger? If I have to do that, I will do it. Okay. The blood of Jesus will defend. Yuh gonna wear that guard ring whether yuh like it or not. I already have my guard. It's for your own good and for your own protection. Oh, Jesus. Yuh hear what I said? For who for protection? I already have my protection, which is the blood of Jesus Christ of Nazareth. I shouldn't even know. I am glad. I just do mi What yuh going to do? Fi use the hand yah pon yuh, yuh know. Use which hand? A true I'm a change man, yuh know, mi wife. Which part a yuh change? If yuh did change, yuh wouldn't go into obeah. Listen mi. The time yuh want to lick me and yuh foot is A true mi change, yuh know. What yuh plan to do to mi? Yuh plan to lick mi over a obeah woman? Let mi call pastor, 'cause this is getting serious. Why yuh bring pastor in our conversation for? Because I'm going to tell pastor that yuh even want to hit mi. Listen to mi. Yuh don't think that pastor go places too? Huh? Where? Which places pastor go? Pastor go high places than weh wi a go. What kind of high place? Mother Wap is just a likkle lady to weh pastor dem a go. Oh, Jesus. Huh? Higher. Weh yuh think dem get dem power, all type of something? They get it from the blood of Jesus Christ of Nazareth. That is what your mind tell yuh. Not mi mind, I know it. I don't seh that some of dem don't get it from the power of God, yuh know. But some of dem go special places. Which special place? Yuh need to do your research. I don't need to research nothing. All I need to know that Jesus Christ is my Lord and Savior. He is my Lord and my Savior too. If God was your Lord and Savior, you would never deteriorate. The Lord said, listen to me. You would have never bail out on God. Listen to me. You getting me? You getting me? The Lord say you must seek physician and I go to Mother Wap for healing. Mother Wap is physician. Okay, you said the obeah woman is your physician. Well, Jesus is my physician. I nah stay in an argument because I see yuh want mi put miself in problem today, yuh know. Listen, mi put yuh in problem. Yuh bail out on Jesus and yuh disappoint mi. Yuh disappoint mi. Yes, I get a good client. All right. I'm going to let yuh sell everything weh yuh have. And carry every cent come gi mi. When I done wid yuh, yuh gwaan turn a pauper. Come, mi duppy, come. Unu feed. Yes, feed. And galang back a him go mek him sell everything. Hey, nyam unu rice. When him sell him wi car, every cent come gi mi. A gwaan turn him inna one piece a pauper. Ha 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 ha! Ah. Hiya! Yes, I get a good client. And I want him to be a good ambassador for me. So he will bring more client to me. Yes, Jeremiah. Ha ha! Yuh money deh bun yuh. Ha ha ha! So since as it deh bun yuh and yuh waan give it to mi, mi, hey, I am the one that will rule this village. No other man can take my position. I will be the famous one where every man will worship me. Hey! Great Father, trouble, trouble, trouble. Lord God, Great Father, yuh nuh know seh dem plan fi kill mi. Yuh nuh pick up it. I know everything. What yuh mean yuh know everything? Yuh nuh see seh di man go a Sister Wap and seh him done murder mi. And mi feel like mi throat hard, like mi throat done deh tap pon mi. Listen to me, my child. Sister Wap cannot match up to my power. So yuh a go walk lef mi, mi wife? Why yuh don't hurry up? Why yuh don't hurry? Hold mi hand. Why should I hold your hand? Huh? Nothing is wrong with you. No, I feel the presence that there's a negative energy. What kind of negative energy yuh feel? Somebody trying something at us again. Somebody trying something. But the blood of Jesus cover us under his blood. Sit down here. Somebody trying off a wi again, mi wife. We cannot go in the house like this at all. Mighty God. The blood of Jesus cover us, Lord. Cover us, Lord. Send your warring angels. What you spraying on you? Sister Wap seh if anything, I should use this for protection. Oh my God. What is wrong with you, Jeremiah? Don't put anything on me, this dirty thing. What is wrong with you, Jeremiah? So yuh don't want any protection, mi wife? Listen, I tired a tell yuh that I have the protection. I have the blood of Jesus for my protection. But if yuh get di revelation a while ago seh somebody trying off a wi again, mi wife. What? Don't you know? Use some of this. I don't need it. Don't you see that is the Lord give me the revelation? That means I am well protected by the Lord. Mighty God. Jesus Christ of Nazareth, have mercy upon us. Have mercy, Lord. So that means seh wi neighbor gone back a di obeah man. I don't know. And I'm not going to say something that the Lord don't tell me. Sister Wap tell mi that. Listen mi. How often you going to call Sister Wap name in this house? She tell mi that is our neighbor that is working science against us. You sure? Yes, I'm sure. Which one of our neighbor would ever do that to us? I don't know which one. We're not troubling anybody. But when I bring di money this time, she will have to tell mi di name of di person. I don't doubt you, sir, but to be honest, sir, mi seh when di man tell mi immediately, mi throat start lock pon mi. Mi think seh dem start do sitten. Oh God, thank you. Bwoy, thank you. Thank you, sir. Thank you. God bless you. Listen to me. Yes, sir. Oh, God. Sister Wap tell dem everything. Tell dem seh a mi when dem try fi do dem sitten. Yes, she tell Jeremiah Oh, God. that it's the neighbor that sprinkle the yard. But he don't know exactly that is you. Okay, that sound good, sir. Yes, sir. But I feel that when he go back to Sister Wap, Yes, sir. she will tell him exactly the name. No, sir, but him cyaan go back deh, no, sir. Mi want yuh kill him immediately. Sir, mi borrow 35,000. Mi know seh a nuh nothing much. Yuh see it, a 35,000 mi dis borrow from mi friend. Kill him, kill him, and kill all him woman too. Yes, sir, yuh nuh haffi count it, nuh count it. I have to check it. No, sir, sir, I want yuh dope him properly fi mi, sir. Yuh hear mi, sir? Don't worry yourself, my child. Lord God, and mi feel like mi done dead. If mi name ketch yah, mi nuh know how mi woulda manage, sir. Lord God, di sitten mek mi feel better, like di lock throat gone. Hold on. Thank yuh, really powerful, yuh know, sir. Rub up that by yourself. Rub it pon miself. Yes, man. Turn back everything pon him weh him want do to mi. Rub it where you're feeling the pain. Right yah so, sir. Right yah so. Mi seh, from mi see di man, yuh know. And di man deh seh him deh walk straight. Yuh know seh, sir, him start walk good. Him seh him couldn't walk and seh Sister Wap heal him. Yes, sir. Listen to me. I know everything that Sister Wap do. Yes, sir. And I'm gonna reverse it back. Reverse everything pon Sister Wap, sir. And mi want yuh kill Jeremiah. Mi nuh like him again. Mi nuh bother want him, for mi nuh know seh him believe inna iniquity. Listen to me. Yes, I feel better. Everything that you ask for, Yes, sir. I will grant it. Mi know, sir. That's why mi praise yuh. And mi worship yuh, sir. Take this. Yes, sir. Wah dis fah, sir? Wah dis, sir? Yuh gonna use dat, yuh gonna spray him yard wid it. Yes, sir. Also dis. Yes, sir. Wah mi fi do wid dis, sir? Spray it inna him yard, spray it pon him house too. Yes, sir. Yuh understand? Yes, sir. Thank yuh, sir. And he will be no more. Him don't dead, sir? He will die. Oh my God, I am so grateful fi dis, sir. Mi glad seh mi come, yuh know. And mi glad seh yuh expect mi, so yuh have everything ready. Yuh nuh haffi worry yuhself. I know all and I see it all things. Okay. That's why mi love yuh so. That's why a yuh mi praise. Mi nuh like dat obeah woman deh, Sister Wap. Mi waan yuh kill she too, yuh know, sir, because a she done put mi up inna di man heart, yuh know. Yuh cyaan find a way fi kill her? Eh? I am releasing my spirit as we speak. Fi kill her? Both Sister Wap and Jeremiah and his wife gonna in great danger. Yes, man, all di wife gwaan like a seh she holy. I hope when mi deh pass, mi hear moaning and groaning over deh. Yes, man. Yuh know wah, seh when di man tell mi, yuh know, mi seh mi nearly collapse, yuh know. When di man deh tell mi seh, who? A gwaan deal wid dem because a gwaan sell everything, everybody got to die. Yuh see when dem dead, sir, mi waan yuh, before dem dead, dem write one will and mek will everything fi mi. Yeah, yeah, all a di animal and di house dem weh dem have. That will cost you more money if you want that. Anything it will cost mi, all yuh do, nuh rush mi, man. Nuh rush mi. Yuh see di two floor house weh dem have? I want a dat first, dem will over to mi wid di animal dem. Yuh hear mi? Yes, sir. I will grant everything unto you. Yes, sir. Thank you, sir. Everything that you wish, yes, sir, I will grant them unto you. Yes, sir. And yuh see di cow? Di cow dem weh dem have. Mi waan one a di cow right now too, cause mi a want piece a beef eat. So, mi wouldn't mind if when yuh deh work up something, yuh all work up, mek dem call mi and tell mi fi tek di cow dem so mi can beg somebody. Thank you, sir. Thank you, sir. I feel something. Yes, sir. Thank you, sir. Yuh powerful, eh, man. Yes, sir. Yes, sir. I feel it. I feel something. Yes, sir. I feel di tight throat left mi body. Yes, man. Any one of them, whether it's a man or a woman, Lord have mercy. I'm gonna get rid of them. Aren't you a Christian anymore? You're not a Christian. But I deal with Moses law. Listen to me. You're dealing with Moses law. Yes. Something is wrong with you. A eye for a eye and a tooth for a tooth. Jesus Christ. Yeah, yeah, what I said? Hold your peace and let the Lord fight your battle and victory shall be yours. Yes. Let me tell you something. Is your friend doing you like this? You know? Listen to me. Your friend is the one that roughing you out. I am gonna call Brother James. Where you? Sit down here. Call Brother James for what? Help me with those pig. Jesus Christ. Remember I tell yuh seh, my wife, remember I tell yuh that Sister Wap seh I should come back with the money for the guard ring so we have protection. If we did have on that guard ring right now, we wouldn't have to worry. Lord Jesus. You hear what I said? Let me tell you something. You need help. And it's now I know you need help. You know what? Yes, I need help. You see Brother James? You see how him favor the devil himself? You know that he's dealing with iniquity from long time. That's why he's your best friend from long time. Listen to me, wife. From school days. You say you get the revelation a while ago, right? So the time I am here arguing with you, I am going to call Brother James and make him follow mi go up a Sister Wap like how him have the van. My God, have mercy. Because we neighbor at the obeah man right now as we speaking. How you know that? You nuh get the revelation a while ago? Yes, I know that somebody trying to kill us, but you know. Listen to me. I am going to call Brother James right now. My God, have mercy upon me with my husband. Cyaan do mi nothing again. Mi feel better. Everything is sealed. Yes, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. It is sealed. Thank you, sir. Thank you, sir. Everything that you ask for. Yes, sir. Yes, sir. Will be granted unto you. Thank you, sir. Thank you, sir. Mi believe inna yuh, sir. As we speak. Yes, sir. Mi don't get it cow when mi go down. The spirit are working. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. You will hear cries. Yes, moaning pon moaning. When you are going home today. Yes, sir. Yes, man. It is done. Thank you, sir. Thank you, sir. It is finished. Thank you, sir. Thank you. I really appreciate you, sir. I really appreciate you. You hear, sir? You hear, sir? You can go now, my child. Thank you, sir. Thank you. And which day mi fi come back? Eh? As soon as you get the money, you can come back. Yes, sir. Don't come back without the money. Mi won't come back without the money, sir. You nuh haffi worry yuhself. Thank you, sir. And mi gwaan tell people bout yuh. You're a goodly obeah man. I appreciate that. Thank you, sir. Yes, sir. Woi. Work, my spirit, work. Invade Jeremiah house. Invade Sister Wap camp and destroy and dismantle. A how mi nuh hear no moaning and groaning over deh? How mi nuh hear? A must a dead dem dead over deh already den. A who mi coulda see fi send dem over deh fi go find out if dem dead already? Yuh know wah? Alright. Tomorrow somebody must carry di tales come tell mi seh dem dead over deh. A hope dem memba fi write di will. Mi nah hear nothing over deh silent so. Alright. Alright, tomorrow I shall be visiting over there with di rest a village people dem, cah mi know seh dem well done, cah my obeah man never tell mi a lie. Place silent bad. Yes, man. Tired a unu now. Get rid a dem once and for all. 6 o'clock the next morning. Ah, ah, yeah. Bwoy, a pain up. Lord God, mi sleep late dis morning. How mi oversleep so? Jesus Christ, and mi have a serious mission, yuh know, mi shoulda gone already. My God. Watch yah. Dis a bush yah nearly drop mi. Nuh worry unu self. Mi deh go get one gardener fi clean up everything. Cah Great Father tell mi seh dem write di will already before dem dead. So mi have big plan fi di will, cah guess more, mi need one door yah so. Mi cyaan deh sleep every day and di place open up so. No, sir, and it waan lef flashing up and all a dat. Mi haffi go call di man weh do dem sin ting deh. Lord have mercy pon mi. But mi days of sufferation over. Cah mi know seh everything alright down a da yard deh. Cah di will and everything right. Oh God. Hey! Hey! And today mi deh go drink beef soup wid peas. Because mi know seh dem dead, yuh know, so alright. Mi shoulda even call di butcher. Mi shoulda call di butcher fi kill di cow, yuh know. Cah mi waan piece a beef fi eat. And a gwaan put whole heap inna di pot fi a long time mi after di likkle cow, yuh know. Thank yuh, Jesus, fi everything. Di place really look bad. Tan bad, but nuh worry unu self, mi deh go get gardener fi do all a dem a clean up work yah. Lord have mercy, yuh see di old wicked Jeremiah and him wife though. Dem wicked, yuh know. Look how long mi deh suffer. And mi love di man, yuh know. And di man tek himself gone a Mother Wap fi kill him woman, and a mi do be him next woman when mi kill di wife. I hope dem dead by time mi ketch dem. Bwoy, Lord have mercy. Mi all haffi go mek di man mek one likkle step down deh so. And one likkle step down yah so. Mi have great plan fi di money, yuh know. Lord. Why? Mi days a suffering over dis morning. Thank yuh, Jesus, for answering my prayer. Oh, God good so. Hey! Oh, Jesus. The blood of Jesus Christ of Nazareth is against you. The blood of Jesus Christ of Nazareth is against you, devil. The blood of Jesus. No weapon formed against me and my husband will not prosper. Every tongue that rise up against us shall be condemned in the name of Jesus. God, reverse every curse in the name of Jesus Christ of Nazareth. The blood of Jesus. Lord have mercy. No, sir. No, sir. A nuh Jeremiah wicked wife dat mi hear over deh so deh pray. Jesus Christ. So wah Great Father nuh do nuh work? Jesus Christ. Hear di likkle wicked woman over deh. Deh gwaan like a seh she a Christian over deh, deh pray. Yuh know wah? If wah mi do nuh work, I deh go find one different obeah man fi har. Dat mean seh Great Father nuh powerful, yuh know. Him nuh powerful at all. But I gwaan try di next ting weh him tell mi. When I done spray everything over deh, everything must dead. Down to di very ticks pon di ground must dead. What a wicked woman. From last night, mi feel a negative energy towards mi client, Jeremiah. Mek mi look inna mi water and see wah deh tek place wid him. Oh, Dis dry up woman. Look pon har too. Weh waan kill mi client wid Great Father. Unu nuh powerful enough fi kill my client. Den look pon di place weh she come outta too. Look how di place crawny and bush up. Instead a she go use har money fi buy food and nyam and beg somebody chop down di bush dem from round har house. Okay, yuh plan fi nyam him cow. Says who? Says who? Dat deh soup deh yuh nah go drink dis evening. Memba mi tell yuh. Yuh hear wah mi seh? Go tek yuh money and nyam it, cause yuh deh go dry out to nothing. Great Father, I can see clearly that you want my client, but it will not happen. The blood of Jesus! Jeremiah! The blood of... Wake up, wake up, wake up! What happened? Wake up! My wife? A battle is here, a battle is here. Wake up! It's time for prayer. Hurry! The blood of Jesus Christ of Nazareth is against you, dragon. There is trouble at our house. There is trouble. Oh, somebody wants to kill us. Ah, what is this? Didn't I tell Jeremiah to let his wife not pray in the house? Why Jeremiah so stubborn, man? Him nuh know seh wah him wife a do a contradict my spirit. Her power is counteracting what I am doing to help him. My God, where are my spirits? Great Father, you're fighting a losing battle when yuh touch my client. Dat deh money deh yuh nah go get, yuh and fi yuh client. I warn you to stay away from this one. You will not listen to me. Well, today I will show you who have the greatest power in this village. I always rule and reign. And I will show you today. You are coming with spirits. I am coming with fire and smoke. Wake up, Jeremiah. Mi up, mi wife. They put you to sleep. But the blood of Jesus, Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, our soon coming King, Lord, I honor and I praise your name because of your goodness. Mighty God, I want you to come down right now, Lord God Almighty, and consume the enemy. Consume the enemy. The enemy will not succeed, mighty God, because the blood of Jesus Christ of Nazareth ransom us. Mighty God, let your blood prevail right now in the name of Jesus. Cover our home, Lord. Cover our home, Lord. Cover our animals, God. Watch di wicked woman. Goodly wicked. But she deh pray to God, she lie. Watch her. In the name of Jesus, reverse every curse. Mighty God, we give you praise and we give you thanks. Mighty God, let the fire of God consume the enemy. Kill the enemy, Consume the enemy. Kill them, mighty God. Let them not wake up again, Lord God Almighty, because they have done too much. Mighty God, they are already defeated. Mighty God, when you came on Calvary, mighty God, we thank you, Lord Jesus, for your blood. Thank you, Lord God, that you killed the enemy today. Mighty God, mighty God, we thank you, oh God, for what you are doing and what you're about to do. We give you praise, Lord God Almighty, in Jesus Christ of Nazareth name. Hallelujah. We seal this prayer with the blood of Jesus Christ of Nazareth. I say we seal this prayer with the blood of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Consume the enemy. Consume them. Kill them out, God. Kill them out, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for loosing the atmosphere. Sister Petra. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi Di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Man a warrior fi Jesus, a Maury come up. When a breakthrough a come down, a hell flat out. Di devil work from night till sun come up. Fi stop yuh blessing from flow like pulse syrup. Yuh can't praise God wid yuh heart still corrupt. Why yuh come a fasting wid yuh cup turn up? Yuh nah live right, but yuh still hug up. I rebuke dat demon, it shall burn up. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Mi nah let go offa di mantle, mi have Satan under mi foot a trample. If a demon, mi have strength like Samson. Send dem come, mek dem get dismantle. Mi nuh care if yuh use oil burn candle. Neck coulda full a chain and full a bangle. Mi draw fi mi turban, chup inna angle. When mi cut and clear, everything get stronger. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. I rebuke dat demons. Sister Petra. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Man a warrior fi Jesus, a Maury come up. When a breakthrough a come down, a hell flat out. Di devil work from night till sun come up. Fi stop yuh blessing from flow like pulse syrup. Yuh can't praise God wid yuh heart still corrupt. Why yuh come a fasting wid yuh cup turn up? Yuh nah live right, but yuh still hug up. I rebuke dat demon, it shall burn up. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh. Satan, mi a di word, di armor, di Bible, di sword, Holy Ghost inside, and mi feel well proud. Mi a warrior fi Jesus, oh. Mi nah let go offa di mantle, mi have Satan under mi foot a trample. If a demon, mi have strength like Samson. Send dem come, mek dem get dismantle. Mi nuh care if yuh use oil bun candle. Neck coulda full a chain and full a bangle. Mi draw fi mi turban, chup inna angle. When mi cut and clear, everything get strangle. Warrior fi Jesus, warrior. Mi a warrior fi Jesus, oh.